Suite à mon épisode sur l'étrange musique d'Harry Potter, qui a la particularité d'être jouée sur un instrument original, le Celesta, voici un petit épisode bonus avec quelques musiques de films célèbres et qui doivent en partie leur notoriété au choix des compositeurs d'utiliser des instruments bizarres. Petit florilège. De belle musique. Bon, cette liste est évidemment non exhaustive, et Ennio Morricone est surreprésenté, parce que je connais bien ses musiques et que je l'apprécie beaucoup. À vous de compléter la liste en commentaire. À bientôt, et gardez les oreilles ouvertes.